Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar Safari Zuhur pada 8 Ramadan 1444 Hijriah, sekaligus menyerahkan secara simbolis bantuan hibah untuk kemakmuran Masjid Jami Banjarmasin, yaitu sebesar 10 juta rupiah. Kegiatan pun diawali dengan sholat zuhur berjamaah di masjid nang berada di Jalan Masjid Jami Banjarmasin Utara, tengah hari, Kamis 30 Maret 2023. Pemerintah Kota Banjarmasin menggelar Safari Zuhur pada 8 Ramadan 1444 Hijriah, sekaligus menyerahkan secara simbolis bantuan hibah untuk kemakmuran Masjid Jami Banjarmasin sebesar 10 juta rupiah. Kegiatan nang dihadiri Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin, Sekretaris Daerah Banjarmasin, Forkopimda, wan Kepala SKPD, Camat, Lurah, beserta jajaran di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin ini diawali dengan sholat zuhur berjamaah di masjid nang berada di Jalan Masjid Jami, Banjarmasin Utara, tengah hari Kamis 30 Maret 2023. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takoni Prima TV merasa bersyukur wan mengucapkan terima kasih lantaran Safari Zuhur Ramadan nang sudah kedua kalinya ini terus dihadiri wan diramaikan seluruh jajaran nang ada di Banjarmasin. Ibnu Sina meminta Kepala SKPD beserta jajarannya untuk terus mengedarkan atau menyampaikan tentang instruksi Forkopimda Banjarmasin terkait waktu buka bagi rumah makan wan restoran di bulan Ramadan. Ibnu Sina berharap pula keamanan selawas kegiatan Haul Abah Guru Juhdi terlaksana dengan tertib wan nyaman bagi jamaah. Sebelum menuju ke Kubah, kemudian harap tertib dan mudah-mudahan malam hari ini, ini hujan sudah turun lah siang, mudah-mudahan malam kada hujan sehingga kita bisa lebih khusyuk dalam melaksanakan haul ketiga Abah Guru Juhdi. Dan insya Allah pengamanan maksimal, makasih banyak Pak Kapolres dan seluruh tim beliau. Kemudian kami juga sudah berkoordinasi dengan panitia penyelenggara yang di dalam. Dan mudah-mudahan acara berlangsung dengan aman, lancar, dan himbauan kami jangan memaksakan diri untuk masuk ke dalam kalau memang sudah penuh. Nah, insya Allah di mana pun kita duduk, karena insya Allah mudah-mudahan kita berkoordinasi. Yang penting tertib, dan ulun minta juga untuk jalan tidak full ya, karena untuk lalu lintas tetap memberikan kesempatan kepada jamaah yang mungkin saja ada yang emergency atau apa yang ingin cepat lewat, nah itu diberikan kesempatan, jangan menutup semua jalan. Ini bantuan apa yang diberikan ke Masjid Jami ini, Pak? Oh, ke Masjid Jami itu penyaluran dana CSR dari PDAM Banjarmasin, Banjarmasin. Kalau yang tahun ini kan yang dapat hibah itu hanya delapan masjid. Yang kemarin kita serahkan itu rata-rata memang antara 75 sampai 100 juta. Nah, kalau untuk yang Masjid Jami ini penyaluran dana CSR aja. Berapa besaran tadi, Pak? 10 juta untuk kesejahteraan mana aja masjid. Ibnu Sina pun mengucapkan terima kasih kepada jajaran Forkopimda nang telah melakukan pengamanan secara optimal demi kelancaran kegiatan Haul Kiai Haji Ahmad Juhdianur.